Ida kola takona hari bulan puasa ro baki cok lo gulai bagai ya. Ha kada pulo kita li hari kini awak kan membuat gulai paki baki jo udang. Oh paki na wak boli 2 kobek di pasar tako lah sudah wak siangi lah sudah wak racik-racik banyak iko jadi sado ha. Ko nan udang 1 kilo wak boli tako. Yo laila dikubai de urang di pasar tako. Tapi nan ciri lo nado diangket nado lah sudah lo wak borosin ciri di punggung aku. Ko dek lai 1 kilo udang wak boli tako ngokok satanga wak boli tako ngo wak korek 2 udang ngo lah bawa sielo ngo tinggal compong-compong je ke dalam kuali lainnya nan sakalin daun lah sudah lo dibasuh tako ada daun kuning daun solom daun sore nan bumbu nan kadi lumen jo blender ko lah sudah lo wak kubak-kubak tako ada kuning sapode bawang putih bawang merah long kue ado lado kutu ngenek kok digiling pakai batu lado lo berancak ngo sabone tapi wak sedang male jo blender je lah awak jorang kuali nan barosi tu diambil santan na wak boli di pasar tako tu dimasukin dan jalang dulu ke dalam kuali ko wak ambil sangenek untuk paluin bumbu kuning sapode bawang putih bawang merah jo lado tako pakai blender ditolong jo santan nan jalang go ngenek tu kok jo blender go dialuin go dak kalau mau bagai lume kali tu wak masuk lo nan sakalin daun le ko disambung lo masukon bumbu nan lawak lumen jo blender tako dak lupa lo dikuncangi blender go jangan sampai tinggal bumbu dalam blender go mubazir terbuang api kompor lo ni duit leki go doa lanjut lo dimasukon pati santan le sudah itu awak kacau lah santan go supaya nak taduk gato nyojo bumbu dak lama bagai lo di api memanggang kuali do nang gulewak lah mangaloga tu wak ansu lo masukon udang le nyo kalau lah bakoko-koko na le sado lah sudah komen sudah bagos-gosin sado dak kalamo bagai compong-compong je dalam kuali dia masak je gulewak leno daun paki lo nado babasu oleh kiro do wak kojen lah membasuh daun paki le dak kalamo bagai lo membasuh do mau nyok-nyok je dalam panci nya lah mangologak lo gulewak sekali lai tu wak sangai-sangai je gulewak lai dimasukkan daun paki wak lai sampai ompuk daun paki wak sangai-sangai je gulai nak lomak gulewak dek nak lamo lo tanah gulai wak bisa 2 hari dak habis lomak je rasong ketika membuat gulai kan hari bulan puasa tu terkicuk lo gulai dek wak le so garam tu idak aku lara nyo kalau dak takona so hari bulan puasa tu dak sengaja wak mengicuk sebenarnya dak bagai je nade lah sampai di siko je lah video wak dulu guys terima kasih yang lah nonton.